Moin tosamen. En Wiehnachtsgeschicht op Plattdüütsch. Dat weer eenmal en lüttjen Jung. He wahnde in en Dörp. He harr en Hart so groot as de ganze Wiehnachtstiet. Un he harr en Frohsinn op siene Lippen, dor kunn he jedeen Külde mit verdrieven. Een Dag lööp he ut sien Dörp rut un de Weg was witt so as Snee. Un as he dör dat Feld kööm, dor seeg he överall lüttje Lüchtens. De Lüchtens, de schenen so hell, as wörrn se glückliche Moments symboliseren. Dat weer, as wenn de Himmel en lütten Stück Eerden utlehnt harr, üm dat Dörp to beschienen. De Jung seet dor un keek mit glänzenden Ogen na de Lüchtens. Un in dat Moment wüss he, dat Wiehnachten mehr as blots en Fest weer. Dat weer en Tiet von Lücht un Leevde, von Tosamenhörigkeit un Gedanken an de, de wi leevt. So geiht dat op'n düütschen Wiehnachtsmarkt tau. De Lüchtens vertellen Geschichten. De Harten warrn wiet. Un de Frohsinn kennt kien Grenzen. In de Wiehnachtstiet is allens mööglich. Moi un frohe Wiehnachten un en gauet nee'et Johr.